Mari Alkatiri konsidera introdusaun tarifas husi Estadus Unidus da Amérika ba nasaun sira sei fó impaktu ba ekonomia mundiál. Foin lalais ne'e Casa Branca publika imajen gráfiku ne'ebé uza husi Prezidente Donald Trump hodi deskreve tarifa importasaun ba Estadus Unidus Amérika ne'ebé sei implika ba nasaun sira, inklui mós nasaun sira iha Ázia. Nune'e tuir Mari Alkatiri, tarifa ne'ebé aplika ba nasaun sira-ne'e sei fó impaktu ba nasaun hotu, inklui Timor-Leste. Impaktu, evidente, fulan tolu de'it, impaktu loos ba Timor de'it, ba mundu tomak. Ita sei aat liu tanba ita uza dólar. Agora, dólar be uluk ita semo ho dólar, aban-bainrua dólar sei halo ita dólar. Ita dólar iha rai. Lista tarifa ne'e husi pursentu 10 to'o pursentu 50, no nasaun sira iha mundu ne'ebé sei aplika tarifa ne'e hamutuk 185, inklui Timor-Leste aplika tarifa pursentu 10. Lamberto da Silva, Benvinda Ximenes, GMN.